Molweni bethuna, nguMrs Mbane. UMrs Mbane nguprincipal waseNokwanda Junior Primary School eNdevana. Namhlanje apha eNokwanda sinomnyhadala wabantwana, sinokhuphiswano lonobuhle. Olu khuphiswano lonobuhle ke yi-idea yestaff kunye ne-SGB. Apha ke sikhuthaza abantwana okokubana bakwazi ukuziphatha. Sikhuthaza abantwana okokubana babe ngamahomba. Sikhuthaza abantwana okokubana bayazi into okokubana xana bekhula zininzi izinto abanozikhetha as ii-hobbies zabo in life. So namhlanje ke sinalo mnyhadala, abantwana bazabe bekhuphisana, bazabe bekhuphisana ngeuniform, bazabe bekhuphisana benxibe ilokhwe, becondoba ngezihlangu zabo, bezabe bekhuphisana benxibe ne-bathing costume. Siyabafundisa bethuna ubunene, sibafundisa ubulethi. Bethuna nguSeptember as nditshilo. Ndinguprincipal oyimbokodo. Bendiye kwi-Comrades, andifuni uyishiya loo ndawo. This is the matter. Ndinqobile. I-Comrades ibiSunday. Nalapho isizathu soba ndinxibe yinto okokubana ndifuna ukubakhuthaza abantwana okokuba bazichuze ii-hobbies. Ii-hobbies zona zininzi. Mabachuze ii-hobbies ukwenzela into yobana bangabi kwii-drugs. We want to do away with ii-drugs kuba kule vicinity ndiphangela kuyo, kule environment ndiphangela kuyo, abantwana abaninzi basebenzisa ii-drugs. Ngako oko ke ndibulela kwi-SGB, kwi-staff sam, ngokubana i-organize lo mnyhadala, ngethemba okokubana izawuba yimpumelelo. Enkosi kakhulu. Igama lam ndinguImandi Fanyama Minduri, ndifunda ugrade 4. Laa nto izotywe edongeni izotywe ndim. Ngoku ndizawucela i-purpose of the day. Yho, ndiyaliva elaa gama. Purpose of the day. Not i-purpose. Oh, kodwa nina niyahlaza. Purpose of the day. Khona, nowena ikhona mani, ukhona umisi uvanisi. Kuzawusithi, why silapha, Jen? Kuthiwa Miss Big? Siphantse sanantsika. Kona kaloku kuthiwa ndingubhi xa ndibizwa, ndingubongile. Miss B, iyazi into yam nawe ke inantsika. Fana nale minwe. Yabo, fana nale minwe yam nawe. Miss B, ndizacela mani uzosithela nje i-purpose of the day. Ungamfakela ingoma mani? Nantso! I once attended i-program ekuthiwa ngu-Free Being You, apho abantwana abancinci uqala kwi-teenagers ukuze ezantsi babefundiswa ngobubona nokuzithanda. Kuthiwe xa kuthethwayo kuthiwe isociety xa ikujongile inezayo iimpawu zokwazi ukuthi umhle xa unje, umhle xa unxibe olu hlobo, umhle xa uqabe le nto. Kodwa ke i-aim yalaa program yona yayisithi embrace ubuhle bakho, ungaqabanga makeup, unganxibanga bum short, ungekho slender, utyebile, but zazi into yobana nguwe. Noba isociety yona izawuthi xa ijonga ibone uba umbi because unenteshe, but wena zazi into yobana umhle. Ngendlela odalwe ngayo. Uyibambe nje kuloo ndawo so that ungaluzi self-esteem ngenxa yabantu abazawusoloko besithi umntu omhle ngumntu oslender, umntu omhle ngumntu ofaka i-makeup, umntu omhle ngumntu onxiba ifashion. If wena uba uyinxibile loo nto uyinxibileyo, uziva into yoba unguwe, unguwe ke. Namhlanje ke sizokwenza le nto ke. Andiyazi, thina sasikhule sithi i-beauty contest. Ndiyazi ngoku ke ndingekhala nako-beauty pageant, ndingayazi eyona gama layo, kodwa ke sizokwenza loo nto ngoku. Sizokukondobisa abantwana, bazokondoba. Why i-beauty contest? Siyenzela ntoni le nto? One, i-beauty contest le ngumnyhadala owenzelwa into yoba kurewardwe abantwana ngendlela ababukeka ngayo. Sifuna bazithande, sifuna bazixabise, so bazawurewardwa ke, bazawunikwa imbuyekezo ngaloo nto. Le event yenzelwa into yobana abantwana bagaine i-self esteem, umntana azibuyise, umntana azithande, umntana azazi. Yenzelwa into yobana kukwazi ujongwa ii-weaknesses nee-strengths zabantwana, into yobana wena ugood entweni, wena yintoni ekufuneka uyilungisile ukuze ube uachieve what you want to achieve. Into endiyithandayo ke nge-beauty contest yinto yoba umntana uyakwazi from childhood ayiqale afumanise into yoba hayi mani, ndingumntu wale nto. Ufumanise into yoba ke ngoku iphela kuye seyiba yicareer. Simbone etivini ngoku abe ngoozozi, abe esithi ndayiqala ndisesecreche okanye ndayiqala eprimary. Iyasincedisa ke nasekubeni uba simbone umntana okwazi ucinga. Omnye umntana athi ebengakwazi ucinga, ngenxa yinto yoba ethanda i-beauty contest, abe ngumntana ngoku othanda ubukela izinto, ozoyazi into yobana kulo nyaka uzayo xa ndingenela uMiss Nokwanda ndifuna ukwazi uwuphendula laa mbuzo, ndifuna ukwazi uba ingqondo yam ivuleke, ndizazi izinto, azokwazi ukuthi oosisi xa bendibuza nam ndithini, ndiqhabalake. Iyasincedisa ke nasekubeni abantwana bagain i-confidence. Umntana xa azawuthetha kukho nabazali bakhe, kukho nabantwana, kukho neendwendwe angazaziyo, hayi ke avele aqonde uba hayi ke mos ndiyinqobile. Naseklasini ke isincedise, because kaloku xa ezawukwazi umntana uthetha phakathi kwenu kuzawuba lula ke ngoku naseklasini into yoba abe phaa ngaphambili apresente whatever ekuthiwa makayipresente. Apha ke ndicela asizange azowuthi ubani umhle kunobani. Kamanje ndiyicacisile le nto uba yenzelwe ntoni. Otherwise that doesn't mean into yobana kuba kuthiwe lo uchongiwe inene uzawubona abanye ingathi baziigroko zeetapile. No, sonke siyafana, but ke ngoku aba bazawungenela sizawujonga le nto ke ngoku bendithetha ngayo. Siyavuya ke nento yobana nizile bazali ke nizosisapota. Enkosi. Siyabulela, ma'am. Khanya singaphi? Bendiyijaji namhlanje together with uSuzi noBhuta bendisenabo. So phethe i-results. Bengalulanga abazali, ndifuna uxoka ne. Abantwana bebebahle, but ke i-competition i-competition njengezinye. Kuyawinwa, abanye bangawini, but they are all winners. Akunyanzelekanga umntana ukuze ube kanti uwinile funeka abe nento ayiphethe esandleni. So ke ndizoqala ngee-girls. Onongqushwana kwiyunifomu. Unumber 3 wethu nguCherry. Cherry. Unumber 2 wethu Carnation. Carnation. Uniform number 3 wethu kwi-boys nguPolo, Polo yonke. Zano. Number 2 wethu nguPosh. Zano. Mercedes Benz. So into ezakwenzeka ngoku ne ndizawubiza i-2 emantombazaneni, ndibize i-2 kwii-boys, then unumber 1 bethu ndizababiza bodwa ne. Unumber 3 wethu kwii-girls uformal uPrimrose. Unumber 3 kwi-formal kwii-boys uSuzuki. Unumber 2 kwii-boys Fortune. Number 2 kwii-girls Mimosa. Number 1 kwii-girls Cela ngubani? Bani? One, Number 1, boys, formal. Number 1, Mercedes Porsche. Porsche, mama. Porsche, mama. Porsche. Number 1, boys, formal, Porsche. Super Mix.